Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Antini Srianggiani. Saya merupakan mahasiswa Stikes Indonesia Maju. Saya merupakan mahasiswa Prodi S1 Keperawatan semester 3. Di sini saya akan menjelaskan materi tentang komplementer keperawatan mengenai tanaman herbal. Oke, yang pertama itu ada daun pinahong. Daun pinahong dengan nama latinnya yaitu Andredera cardifolia, merupakan tanaman herbal yang tumbuh di dataran rendah maupun dataran tinggi. Manfaat dari daun pinahong itu yang pertama bisa untuk meredakan asam urat, yang kedua itu bisa meredakan hipertensi, dan yang ketiga itu bisa untuk menyembuhkan batuk atau suara serak. Oke, yang kedua itu ada daun karukan dengan nama latinnya yaitu Piper sarmentosum, merupakan tanaman obat yang tumbuh di iklim tropis. Fungsi atau manfaat dari tanaman karukan ini yang pertama ini untuk meredakan batuk. Summertime